Tukal ninga ni pen Topa Jesu hong sih ni a kiciamteh hi a, nipi ni ahi a leh thawhkik ni i cih ahi hi. Judahte a dingin ah ninga ni pen Nisan kha 14 ni hi a, nipi ni pen Nisan kha 16 ni ahi hi. Hih Topa Jesu i hong thawhkikna tawh kisai a diakdiakin ah ei thu um mite a dingin ah a kal, ahih kei leh a ni, a kha cih khawng a kilaih zelzel hangin ah, Judahte a dingin ah kilaih ngei lo hi. Nisan kha 14 ni, Paisan pawi ni hi a, tua ni Topa Jesu hong sih ni ahi hi. Hin tukal Topa Jesu hong sih kal ahi zah khatin ah a huamin ah, Topa Jesu hong Jerusalem ah hong lutna a kipan tawmcik khat ento in, tua khit ciangin ah a thawhkikna le a thawhkikna tawh kisai tuhun teh mi tampi takin ah a up loh banah a diakdiakin ah khangthakte sungah Jesu thawhkikna tawh kisai a um lo hong tam semsem ahih manin ah Jesu thawhkikna pen up loh theih loh hi. I nial theih nading thu om lo hi cih tawh kisai thu li tangkhawng khilto ding hi hang. Topa Jesu leitung a hong vakna a huamin ah kum 3 tangkhawng ahi hi. Paisan pawi thum vei bawl ahih manin ah kum 3 a tawm pen hi ding hi ci-in ah ki-ummawh hi. Pawlkhatte bang kum 3 val deuh sung khawng ahi tam maw ci-a a gen zong om hi. In hih Paisan pawi tawpna, AD a tamzaw in ah AD 30 kum dingin ah kituat hi. Paisan pawi ama i nuntakna sungah Paisan pawi tawpna a bawl ding lai-in ah, Galilee gam lam pan hong tuaksuk in Jerusalem hong nehsuk, hong nehsuk, hong nehsuk hi. In tua ciangin ah Jerusalem tawh tai 12 kim khawng kigamlatna hi Jericho hong lut a, tua tengah mittaw nih hong damsak in, tua ciangin ah tua khua sungah Zekhe bang tawh zong kimu in, tua panin ah hong paisuak a, tua ciangin ah Bethany ah, tua ciangin ah Jerusalem ah nipi ni in ah hong lut hi. Nipi ni in Jerusalem hong lut in ah tua ni pen en nisuh nipi i ci a, tua ni Hosanna ci-in ah mite a awt ziahziah ni ahi hi. Topa Jesu kilemna kumpi lapita lano tungtuanga hong pai hun hong pai ni hi a, hong pai kik ciangin ahih leh bel sakol kangtuang in ah kilemna kumpi zong bel hi napi ahi zongin thukhen dingah hong pai ta ding hi cih zong kiphawksak nuam hi hang. In nipi ni tua lano tungtuang in ah hong pai, tua ciangin ah biakinn a lut, khuadak giaugiau, tua khit teh ciah, ciah in ah, Jerusalem ah pawi hanga mi zong tam lo mahmah a, zin tun nading khawng zong haksa hi ding hi ven. Topa Jesu bang Jerusalem ah giak lo in ah Bethany ah ciah hi. Lazarus te unau teng i inn ah zin a tung ahi hi. Jerusalem tawh tai 2 tang khawng a kigamla hi a, tua Bethany ah hong ciah in tua panin ah a zing ciang zingsang in ah Jerusalem hong zuan hi. Jerusalem a zuat ciangin, zingsang, zingan ne nai lo a zuan zong ahi tam a, a gilkial ci-in Lai Siangtho in hong gen hi. Theikung khat galmu a kiangah va pai, gah lo, a gah loh ciangin ah hamsiat in, tua khit teh biakinn ah paisuak hi. Biakinn ah paisuak in ah biakinn sumbawlte ahi zong tua biakinn a ninsakte a vek un ah notkhia mangin, biakinn ah va kitom hi. Tua khit ciangin ah nitak lamte hong ciah in, nipi khuavak ni a seppi Lai Siangtho i ciapteh ahih leh tua biakinn a siansuahna teng ahi hi. Tuate nipi khuavak ni ciah Bethany mah giak kik, nipi khuavak zawh ni nih ni ciangah hong kileh kik, hong kileh kik in ah tua ciangah nungzuite bangin tua theikung a keu ahih lam khawng mu uh, lamdang sa mahmah uh, tua a kihona teng khawng uh, tua khit teh biakinn hong tun ciangin ah a zani a kitompa ahih manin biakinn a om biakna makaite in ah Jesu thuneihna, bang thuneihna tawh hih biakinn siansuah hiam, bang hangin hih bang hih bangin gamta hiam cih dotnate om hi. Tua ni pen nipi khuavak zawh ni nih ni ahi hi. Tua khit ciangin tua ni mah in ah Topa Jesu in ah biakinn ah thuhilhna tampi na na nei hi. Tua ciangin ah, a nitak ciangin ah ciah kik a, Bethany mah ah sathau kinilh in ah tua nitak Topa Jesu sathau kinilhna Mary in ah sathau paknamtui thawl satkhamin a paknamtui Topa Jesu nilh ahihna kimu thei hi. Tua ni pen nipi khuavak zawh ni nih ni zan ahi hi. A ni thum ni ciangin ah, Topa Jesu a biakinn ah pai kikin bangteng bangteng hih cih bang zong bel kigen lian lo, ahi zongin thah ding, galte khut sungah am ding cih tawh kisai a ni thum ni in ah kinak vaihawm mahmah hi. A ni li ni ciangin ahi a leh Topa Jesu tua Paisan Pawi huam sung mah ahi zah khat in ah Jerusalem mah hong pai kik in ah tua nizan Bethany a ciah kik nawn loin Jerusalem ah a nungzuite tawh nitak ankuang tawpna um uh hi. Tua ni pen ni li ni hi a, tua nitak mah in ah Topa Jesu Gethsemane huan a thu a ngen tua zan mah a a kiman hi a, tua zan tawntung a zing ciang zingsang ni nga ni zingsang dong kisukkaih kitokaih in ah bawlsiatna thuakin, a suanlam deuh ciangin ah Topa Jesu singlamteh tungah a kikhai ahi hi. Tua ni, singlamteh tungah kikhai ni a thupiang tampi tak zong diakdiakin a ni nga ni ciangin a kikhopnate ahi zong i Lai Siangtho simnate tungtawnin a tampi tak thei ding hi hang. In ni nga ni khit teh, tua nitak lam ni tum ma a Topa Jesu singlamteh tung pan kilakhia, Arimathea khuami Joseph i han ah kivui, Nikodem te pawl makai in ah tua tengah vui uh hi. Numeite in zong tua tengah koi tengah kivui hiam cih zong va en tektek uh hi. Tua khit ciangin ah Sani ni ahih leh Topa Jesu lei sungah a om ni hi a, Judah te a dingin ah ahih leh Sabbath ni hi in ah, nuamtaka a tawlngak, dai hithiat a a om ni uh ahi hi. A nipi ni ahih leh zingsang tung in ah Topa Jesu sihna pan thokik ahi a, thawhkik ni i cih hi in ah Nisan kha 16 ni ahi hi. Bang hangin ah Judah te i kha a ni kikhel lo hiam cih leh amau kha tawh ni a sim uh ahih manin ah, a ni, Nisan kha 14 ni pen ni nga ni hi tawntung a, Nisan kha 16 ni pen nipi ni hi tawntung hi cih zong hi tengah tawmkhat gen nuam hi hang. In nipi ni hong thawhkikna tawh kisai tun i gen nop bulpi le tukal ni li cian lai in tua ni li sung thu khat ta, ni khat thu khat ta i kikum to ding hi. A diakdiakin ah Topa Jesu hong thawhkikna tawh kisai, man mah hi, thokik mah hi, ci-a i gen theih nading, i pan theih nading, teci i pan theih nading thu tam simsim om hi. Ahi zongin ah, tukal a dingin ni li bek nei lai ahih manin ah thu li tawh Jesu thokik taktak hi cih teci i pang ding a, up loh theih loh, mate, nial theih ding a om lo ahihna thu teci pangin i Topa Jesu thokik taktak hi, sihna a zo amah hi a, leitung pianzawh, leitung beidong ci mai ni, sihna a zo amah bek hi panin amah a umte zong ni khat ni ciangin ah amah tawh kibangin ah thokik ding hang a, nuntak tawntungna ngah ding hi hang cih tua Lai Siangtho hong gen ahi hi cih tua zong kiphawksak nuam hi hang. In Topa Jesu a thawhkikna tawh kisai, mi tampi takte in ah um lo. Tua ciangin pawlkhatte in ah thatang up nop lo uh maw, um nuam ngiat lo uh. Nial zong nial thei khol lo napi um nuam lo uh hi a, Pasian pen Pasian a nei nuam lo, Jesu Khazih a Topa uh a nei nuam lo uh ahih man uh a nial ngiat zong mi tampi tak a om hi. A um lote in ah a thokik ahih loh theihtheih nading thu tuamtuam zong uh a, ahi zongin ah, Lai Siangtho i hong genna ahi ta leh tangthute i hong gennate i et ciangin ah, Topa Jesu pen thokik lo hi cih i gen theih nading thu kician teci pan theih nading khat zong om lo a, thokik mah hi cih tawh kisai ahih leh a kigensa a om mah bangin tangthu ahi a, Lai Siangtho tungtawn ahi zongin gen ding tampi om hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Tuate lakah khat tuni gen suak ding hi hang. Tua hi in ah bang hiam cih leh Topa Jesu a thawhkikna pen a mit mahmah tawh a mute in ah teci pang ngiat hi cih tua kiphawksak masa nuam hi hang. Thuciam Lui lai in ah, Israel-te sungah Pasian in ah bang gen hiam cih leh teci nih, a tawm pen nih le thum peuhmah om loin thu khat peuhpeuh kitaksan lo. Mate, a teci panna uh kikipsak lo ding ci hi, teci nih thum bang peuhmah om ding ci hi. En tua pen, Judah-te bang a zuih uh hi a zong, a leitung bup huam dinga zong a man mah ahi hi. Teci khat bek ciangciang pen a man lo tam lo thei hi. Bang hiam cih leh mi khat in ah, a deih, gentehna bangin a mawhpaih nop khat, teci man lo khat pang ziau le kuan nial thei ding. Tua hi cianga mit tawh a mu tektekte ci nih le thum a om loh a phamawh hi a, Topa Jesu hong thawhkikna ahih leh teci mit tawh a mu tektek nih le thum cih bang hi loin, a za a tul a om hi cih tua a masa in ah kiphawksak masa nuam hi hang. A thu in ahih leh, hih tangthu pute in ah zong tam sim gen uh hi. Gentehna in ah, Pilat i ukna sungah Pilat i thuneihna tawh thu kikhen a, tua Jesu kithat hi cih a kipan, tua ciangin thokik hi cih a kipan, Josephus ahi zongin, Josephus i cih pen Judahte tangthu pu hi a, Khristian hi lo hi. Tua ciangin ah Cornelius Tacitus kici in ah tua ahi a, Lucian of Samosata ahi a, Mennonites te ahi zongin ah tua tangthu sunga, tangthu thei, Pasian thu a um kilkel lo mite i teci panna tampi takte a kimu hi. Tuate i gente le Lai Siangtho i gente sung panin ah mit tawh a mu ngiatte thu pawlkhat en ding hi hang. Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh Jesu a thawhkikna a masa in ah numeite in mu, Mary a kipan ci ni, numei pawlkhat in ah thei. Tua khit ciangin nungzui Peter le Johan in ah zong va mu uh. Tua ciangin nungzui nihte Emmaus khua a paite. Tua ciangin ah tua nitak nungzuite i kikaihkhopna ah zong Jesu hong kilang. Tua ciangin ah Paulu mahmah in ah zong mu. Tua ciangin ah Paulu in a genna a sanggam, Jesu sanggamte in zong mu ci. Tua ciang Paulu mah in a genna ah nungzui 500te in thak muh khat in ah mu uh hi ci lai hi. Tua khit teh Lai Siangtho sungah om lian ahi khol lo, ahi hang tangthute tuamtuamte, a gen tuamtuamte i et ciangin ah mi tampi takte in ah mu uh a, a muh bang un ah um uh in, a up mah bang un ah sihpih uh hi ci tua kiphawksak nuam hi hang. Roma kumpi Trajan tunga lai a khak Pliny, tua pa bangin ah zong bang ci hiam cih leh, hih Khristiante Jesu Christus a kici khat om in, tua pen a makai uh hi in ah, Pasian Tapa ka hi a kici khat om in, tua Jesu a upna, tua Khazih a upna hang un ah bawlsiatna tampi thuak uh a, sihna, thahna tampi thuak uh hi. Hih Khristiante in ah a upna uh um nawn kei ziau le uh, um nawn keng ci-in a kam tawh kam khat pulak ziau le uh, bawlsiatna thuak lo ding a, thahna thuak lo ding uh hi napi pulak ngiat lo uh a, ka muh uh, ka up uh, ka theih uh thu hi ci uh hi ci-in ah Pliny bangin Trajan kumpipa tungah tua bang na na gen hi. In a tomin gen kik lehang, bawlsiatna a thuak thah dinga kikoih leh zong thah a kithat, a banban a kithatte Khristian tampi tak ci ni. Jesu um kei ung ci ziau hileh, ai kei sihna pan thokik kei ci nial ziau hileh, kam khat nial ziau hileh, a kikhah lian ding hi ci. Ai hang nial peuhmah kei uh ci mawk ai ve. Tua hi in ah, bang hanga nial thei mawk ding? A mit uh tawh a mu hi ven. Tua ciangah a mute i gen hi ven. A up uh hi ven. A man hi ven. Kua in thuman lo teci pangin a nuntakna kham ngam ding ahi hiam? Kuamah in ah thuman lo, i zuau pen kuamah in ah i nuntakna tawlak ngam lo hiam? Hih pen, gentehna zuau phuak, zani a zuau phuak, tuni i zuau phuak pen hi mah hi ci, hong kithat ding hileh, a hi mah hiam ci, hi mah hi ci teitei leh hong kithat ding hileh, kuamah in i zuau hangin ah sih lawh ngam lo ding hiam, ei teel ding hileh. Ahi zongin ah hih kum zalom masa sungin ah mi tampi takte in ah, a zuau hi lo lua, a muh uh thu, a theih uh thu ahih manin ah, nial thei ngiat lo ahih manin sihna a thuak uh hi. Tua hi in Jesu Khazih a thokik lopi a zuau phuak uh hileh, tua zuau ah dingin ah mi hih zah in a nuntakna pia ding cih pen a hi thei ngiat lo thu hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Nungzuite bang zong en pak lehang, a tunga lau mahmah a bubu kim lai, Jesu Khazih thawhkikna a muh taktak uh ciang un ah, a nidanga lau a bubu a taitaite pen mi mai hong pusuakin, khuapi sungah hong lutin, thuneite, uliante, biakna makaite mai-ah dingin ah hangtakin teci pang uh hi. Tua zahta a luangkham lianga mei, a meidawi mahmah kim lai hong hanziau theihna uh a hang bang hiam? Kha Siangtho nasepna hi mah hi. Ahi zongin ah bang hiam? Ahi cih thu a theih uh, a mit uh tawh a muh ahih manin ah hangtaka teci a pang uh hi cih tua zong kiphawksak nuam hi hang. Tua hi in, kua in, den a i gen mah bangin kua in ah zuau thu a dingin a nuntakna tawh, a si a nai tawh teci pang ding ahi hiam? A man thu ahih manin nial thei ngiat lo uh a, a nial theih loh thu uh tawh nungzuite ahi a, amau i tawh kithuahte ahi zongin, amau tungtawna a mu, Jesu Khazih a mu mahmah tampi tak a zanga a tulate ahi zongin, tua khit ciangin ah a tul sawm bangzah hiam khat tuate thu a za sawn, tua ciangin a umte hi mah hi cih thei uh ahih manin um uh a, a upna bang un ah mi tampi takte in a nuntakna uh a pia hi cih tua Lai Siangtho tungtawnin ah zong mu thei hi hang. A diakdiakin Sawltak a lian 2-na pan 4-na dong en to lehang, tua ciangin ah a banah en to in Peter nasepna, Paulu nasepnate en to lehang, a muhsa thu a teci a pang ngiatngiat uh hi a, a khuanungah ci ni, Peter laikhaknate ahi taleh, Johan laikhaknate ahi taleh, ka mit uh tawh ka muh uh, ka theih uh, ka lawn uh, ka khut uh tawh ka lawn uh ci ngiatngiat uh hi. Tua zahta a teci a om kua in ah pum nial theih zenzen ding i hi hiam cih tua kiphawksak nuam hi hang. Dan Wallace in a gen theih zel peuh khat in ah bang hiam cih leh, Topa Jesu thawhkikna hi taleh Thuciam Thak Jesu thu tawh kisai mi tampi takte in ah nial in nial citak nial uh hi. Ahi zong tua a nial mi tampi takte kiangah Julius Caesar om kei va ci kha lehang heh lua ding uh hi ci hi ve. Ahi zong Julius Caesar i thu tawh kisai manuscript a om masa maw, ama thu tawh kisai a gen lai ciaptehna a om masa, ciaptehna a u penpente a et uh teh, centuries kua sawm kim khawng pana kipan bek hi a, tua nangawn tam het lo hi ci. Tua hi in hih Topa Jesu i nuntak hun sung pian hih kum zalom khat, BC 100 le AD 100 kim khawnga om hih tangthute a diakdiakin ah Alexander ahi zongin, Alexander bel BC ang tam deuh samin, Alexander ahi zongin, Dan Wallace i genna ah, Alexander ahi zongin, Julius Caesar te ahi zongin, amaute i thu tawh kisai ciaptehna a lui thei pen nangawn zong AD 1000 kim a kigelh hi lai ci maw. Tua hi in ciaptehna pen a hi dan a ciang leu pili sah lo hi ci. Ahi zong Topa Jesu tawh kisai ciaptehna AD 1000 kim cih bang bek hi lo, AD 200 a kipan, AD 100, 200, 300 mate tua a lui mahmah, tua sawng teng mah a kiciamteh, tua ciaptehnate laidalte mah ciaptehna manuscript te kithuak hi leh tai khat bang sang ding hi ci-in a gen uh hi. In cinopna bang hiam cih leh Topa Jesu om takpi hi, si takpi hi, sihna pan thokik takpi hi cih tawh kisai teci a pang laidal tai khat bang a sah a om pen mi in um nuam lo in ah, ahi zong Julius Caesar te, Alexander te i thu tawh kisai a gen laidal pili nangawn a sah lo pen mi in up cih taka um uh hi. Tua hi in a dang en takin a tua bekbek en leng koi up huai zaw hiam maw? Tua hi in ah, tena i gen Topa Jesu a thawhkikna kuamah nial thei lo, a mit tektek tawh a mu, a za a tul om a, tuate in teci a pang ziahziah uh hi a, a teci pan uh man ahih manin kam khat nial leu a suakta ding, bawlsiatna thuak lo ding, sihna thuak lo ding kim lai, a muh uh nial thei lo ahih man nuntakna tampi tak pia a, a si ziahziah uh hi. A man mah hi, Jesu Khazih sihna pan thokik hi. Amah a umte zong amah mah bangin ah ni khat ni teh thokik ding a, aman hong la ding a, amah tawh a tawntungin ah mangkhawm ding hi hang. Nuntak tawntungna i neih leh, i deih leh, Jesu thawhkik bangin ah thokik a, tawntung nopsakna Pasian gam sungah i ut leh Jesu Khazih i Honpa i Topa in sang ni ci-in ah tuni tua teng tawh hih thu masa a kigen a kipulak hi ni. Topa'n thupha piaksak ta hen.